2023 budget inapeleka 117 billion zogulira fertilizer. Malo moti agule kashi, aboma anapita ku Seychelles kukatenga fertilizer 50 billion pa ngongole. Zimenezi anapanga mwachisisi ku kabineti. Lero angongole amba kuvuta, akufuna ndalama zawo. Lazarus Chakwera akufuna kutenga misonkho abwezere ngongole. Ndiye timafunsa kuti 117 billion yapita kuti? Munapasidwa ndalama 2023 kuti mukagule fertilizer, munazidya ndikukatenga fertilizer wa ngongole. Tikukumbukira Russia ndi Morocco anapereka fertilizer wa ulere, inu munamugulisa 15,000. Ndalama zonse za budget ya subsidy 117 billion munagawana pa chibale panu. Kodi dziko limayenda choncho? Chakwera is a corrupt mafia amene anabwera kudzaba, kudzapha ndi kuononga. Tikukumbukira Martha Chizuma analimbikitsa ntchito thandi Katangale anamangidwa. Amene anatuma apolisi kuchita zimenezi anali Chakwera. Ngakhale panopa mukhoza kuona zimene akuchita. Wakhazikitsa special branch yokhanga tipayaniya ku polisi. Akufuna kuthana ndi social media komanso opposition. Agula 400 zophera anthu. List ya polisi amene akupanga zimenezi tinayo. Mamishoni onse amene akukonza tikuwaona. Mwachitsanzo amene akutsogola mission yonseyi ndi Kaspa Chalira. Iyeyu ndi Deputy Inspector General Cooperation. Kumudzi kwawo ndi kunchisi. Malawi Congress Party yampasa taski yothana opposition. Mfuti 400 zinafikira manja mwake, ndipo iyeyu akumazigawa kwa anyamata MCP. Mukapita kukawale Biwi area 25 zigawenga za MCP zapasidwa mfuti ndi mkulu ameneyo. Kaspa Chalira ndi bambo panda nzeru. Mwina ambiri mwayiwala ndifuna ndikukumbutseni. 2023 mu Juni anadya gondrosi ndikupita ku Lumu kukagula secretary. Ali kumeneko anamenya raundi imodzi ndikukomoka. Kukomoka kumeneku kunalembedwa news chifukwa sanasisimuke tsiku lomwelo. Anakomoka ndithu kwa masiku angapo. Zimene ndikunena pano sinthabwala zinachitika ku Lilongwe ku Lumu ina yake mwezi wa Juni 2023. Akuluakulu ngati anakomoka chifukwa cha hule angatha ndibaki mu TV. Munthu wopanda mphamvu ngati ameneyo anakomoka ndi Agnes kubedi angatha ndi ife? Babla Nchenga, Director of Research ku area 30 kwawo ndi kunchinji, ali nawo mugulu losaka anthu pa social media. Amene yunso sadziwa ntchito anangomutola chifukwa chonena kuti ndi mbale kwa Jezebel. Akisi Mwanga, Director of Operations, akutsogolera ntchito yosaka baki News TV. Kumudzi kwawo kukasiya mboma Lilongwe. Mkulu ameneyu akugawa futi kwa anyamata MCP. Akutsogolera mishoni yofuna kupha Mutharika. Tikukumbukira pa 10 Juni ndege ya Chilima itagwa analitsa magalimoto a polisi kupita kuchikangawa. Ndakuwuzani kale kuti ameneyu kwa nkukasiya Chakwera anasankha kukhala Director of Operations. Akutumiza magalimoto 5 odzaza ndi siwero kukasaka baki News TV, koma anayipha kuchita zomwezo kuchikangawa. Jesse Nyongo, Deputy Director of CID kwawo kukasungu, akutsogolera mishoni yofuna kumanga opposition. List imene mpatsa tinayo pali Timothy Ntambo, Shadrack Namalomba, Boni Kalindo, Daliso Kabambe, Norman Chisale ndi ena. Dziwani kuti ndi apolisi omwewa anatsogolera mishoni yomanga Chizuma. Kaspa Chalira, Akisi Mwanga, Peter Chimalaya, Jesse Nyongo, Babla Nchenga komanso Malemu Njale onsewa anapita ku nyumba ya Chizuma mbanda kucha kukamanga. Amalawi ambiri anali ndi mafunso pa tsiku limeneli. Kodi anatuma apolisi amenewa ndi ndani?
President anafunsidwa anayankha kuti sakuzidziwa. Koma chodabwitsa, apolisi amene anachita zimenezi analandira promotion. Ndakuwuzani kale, ine ndimanena zinthu za umboni, suli ndimangoyankhula za mutu. Apolisi amene amanga Martha Chizuma analandira promotion. Mwachitsanzo, Peter Chimalaya wochokera kudowa ndi PRO. Kaspa Charera, Deputy IG. Akis Mwanga, Director of Operations. Babla Njenga, Director of Research. Jesse Nyirongo, Deputy Director of CID. Tinalinso ndi Mr. Njale Malemu, anali Director of CID. Onse amene ndawatchula anamanga Chizuma mu December, I think pa 6, 2022. Koma chakwera anawapasa promotion. Ndikamena kuti a man with foul speech without action ndimene zimenezi amachita zinthu mwina kugwetsa ndege ndikuyima patali nkumaoneka ngati wapanga CA manipulator.